lawm na, ntawm nej paj taws, wb nim sib khawm. Qab siab npaj siab mloog mus na, txoj nkauj no kuj yog ib txoj nkauj zoo thiab, yog leej twg nyiam no los pab los kov tiv tam thiab na. Txoj nkauj yuav tawm sai sai tom ntej no na. Tus no yog Phej Xau Phaj rau nws tus tij laug Xeeb no txoj nkauj na. Ces yog khub nkauj nraug mob siab no na. Tuaj coob kawg li thiab na. Nas Ej Xau Phaj yog tus no na, tus no tiab liab pem no na. Khwv tshaj plaws na, nej saib cov no hoob no, lawv mas khwv tiag tiag li, nyob hauv tej nras liaj xwb na. Leej twg xav hu nkauj los tuaj, tuaj koom peb los tau na. Peb tseem txais na, peb tus xab pom yog tus no, tus Mws Koob no kiag na. Txoj no yog ib txoj nkauj kho siab heev li thiab na. Seb puas muaj leej twg pab nyiam na, pab nyiam no los ho pab mus tiv tam thiab. Yuav tso tawm sai sai tom ntej no na. Zoo li cas lawm, koj puas tseem khaws wb zaj dab neeg no cia? Nws koob los khwv mus no thiab tsuj nrad liaj nrog ncig tib si na. Hu nkauj no mas lom zem heev na cov phooj ywg na. Leej twg nyiam los tuaj nrog peb hu tau na. Khwv npaum li no na. Ua ntej yuav tau ib txoj nkauj mas ntsia yooj yim li. Pliab qis npaum no na, nrog nplooj nplej sib txig zos xwb ntag na. Nyob zoo Phej. Koj npe cas Phej? Xob npas lub nab Phej, xob npas lub nab lub koob. Tsis ua ib zaug ntxiv na. Phej, koj tuaj pom Nab Ej xwb koj puas nyiam Nab Ej thiab? Zoo li puas tag kuv ntsia koj tuav Nab Ej tes xwb tsis tshua xav tso. Koj puas muaj lwm daim yuav tawm tom ntej ntxiv thiab? Yog, koj txoj nkauj tom ntej no yuav muaj lub npe hu li cas qhia rau cov phooj ywg nyob hauv no lawv tau. Yeej nrog koj zoo siab no yog lub npe nkauj yog. Ib txoj ne. Mas siab mloog tus Phej Ej Yus Vaj no txoj nkauj tawm tshiab tom ntej no na. Yuav tawm sai thiab ntag na. Kho siab zim xwb os nkauj Hmoob. Kho siab zim xwb no na, Phej hais tuaj pom nej hnub no mas kho siab zim xwb. Yuav mus thaj qhov twg txuas ntxiv os? Peb saib Nas Ej thiab saib kuv nab Cun los pem no na. Nyob zoo Nas Ej. Koj tuaj ua Nas Ej hnub no koj hu xwm tau zoo li cas xwb? Zoo zoo xwb yog. Koj puas muaj qhov muaj siab nrog Phej ua thiab? Li ntawd xwb Phej twb muaj siab tiag tiag no lawm Phej hais. No na, huam nab Cun ces tus no ntag na. Yuav tuaj zij Nas Ej rau ib me pliag tom ntej no nej yuav tsum pom xwb ntag, ua siab ntev saib mus. Tiam sis mas lub niag ntuj dev na muaj ntsis los nag dhau na. Coob kawg na. Tiv nag qawv xwb nawb. Thaij nkauj ua nam no mas tiv nag qawv xwb. Ej, koj npe hu cas? Paj yog xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj nyob rau qhov twg? Nyob Pham Eb Pha, Pham Eb Pha nyob rau ntawm no na. Leej twg nyiam los tuaj saib laib thiab, tsis ncaj qha. Koj puas muaj fev? Qhia koj tus fev rau lawv seb. Tus hluas nkauj Hmoob Yaj Paj no nws tias nws tus fev pom koj zem zuag no na, leej twg mus ntaus ces pom na. Koj tus lej tooj ne? Tus lej xov tooj yog qhov nws tau hais rau nej no na. Leej twg nyiam thiab xoom cai los, yog nej tsis xav li cas no peb los txeeb nws tus npawb los laiv, hu tuaj nrog nws tham tau na. Tsis tau muaj tus hlub li, tseem xov xov tseem npaj nrhiav ib tug los noj 30 xyoo no puas yog? Puas yog tus muam? Nws tias yog kawg na. Hej koj ne? Kuv tseem xav xwb npaum li xuv xwb. Xwb npaum li xuv. Puas muaj tus twg npaum li xuv mas? Tseem thaij duab yuav xov na. Coob tshaj plaws muab los yam ntu xwb. Haib kawg mas.